Yog nyob zoo cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Qhov no kuv ho yuav los hais ob peb nqe lus xws li ntawm no yom. Hais tias yog vim li cas tub hluas nraug nws ho tau tag sim neej. Thiab kuv yuav los teb me ntsis ntawm cov lus uas sawv daws muab hais ua lus paj lus cuas, sib tawm tsam nyob rau hauv YouTube los yog nyob rau hauv Facebook los yog hauv online yom. Yog li ntawd, ntawm no kuv ho yuav tham xws li no. Peb ua neeg nyob yog hais tias tsis muaj ib qho uas koj yuav nyuaj siab, tsis muaj ib qho koj yuav los tsim txom, tej zaum nws kuj ho tsis theem qhab no thiab. Tsis muaj ib qho uas ua koj rau koj lub siab uas koj kho siab los yog hais tias ua koj ywj fab ywj fwj es koj yuav mus rau dab ntawd koj yeej tuag tsis tau ib zaug na. Ces muab hais txog ntawm tub hluas nraug tus kheej na yom. Ces kuv twb tau noog nws tus phooj ywg lawm, nws tus phooj ywg tias nws nrog nws nyob ntawd ces nws yeej tau hnov tus dab laug uas yog Tswb Muas no na yom, nws yeej tau seev los ntev lawm hais tias nyuaj nyuaj siab tas zaj tas zog vim niam thiab txiv hais lus los tsis tshua haum xeeb pes tsawg thiab, ces nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Ces los tau ib ntus ua ntej thaum nws yuav los mus dai tuag ntawd nws twb tau seev thiab li ntawd thiab nws twb tau los mus muab cov qeej zoo zoo los yog los mus muab cov txiv xaiv uas zoo zoo coj los mus mloog ua hnub ua hmo tso nrov nrov nyob rau hauv nws lub hoob thej hauv yom. Ces nws coj los tso mloog ua hnub ua hmo ntawd twb tau los ntev lawm. Thiab nws tseem ho tau mus muab zaj qeej uas yog qeej sawv kev coj los txiav rau nws daim duab nws nce tus ntaiv na yom. Nws muab zaj qeej sawv kev ntawd hais tias thaum tib neeg tuag ces mus rau saum nyuj vab teem los yog mus ntuj txiag teb txaus tsaus ces nws yuav mus li ntawd no na yom. Ces nws tus kheej nws twb muab zaj qeej ntawd coj los txiav rau nws daim duab khib video uas nws nce mus saum tus ntaiv ntawd na yom. Ces nws twb tshwm sim los li ntawd los ntev lawm. Mas qhov no kuv ho muab piav me ntsis hais txog ntawm txoj kev nyuaj siab no, tsis hais peb cov uas yog niam yog txiv puas los yog cov yog niam yog txiv na yom, yus tej me tub me nyuam na yom. Yus yuav sib ceg ua noj ua haus los sib ceg kom raws kev raws cai, hais kom raws kev raws cai, txhob mus hais tej lus phem phem, ces es kom koj tuag ces kom kuv tuag, ces koj yuav cem kuv kom zoo siab, kuv yuav cem koj kom zoo siab. Tab sis mas koj cem kuv, kuv cem koj ces tsis raug koj thiab kuv na. Yog raug koj thiab kuv xwb ces tag mus lawm, tiam sis vim nws tsis los raug rau koj raug rau kuv los yog ib yam li tsis raug rau tus niam tsis raug rau tus txiv no, nws los mus raug rau tej me tub me nyuam, poob rau tej me tub me nyuam, nws muaj tsho qis ces nws los poob rau tej me tub me nyuam ces nws yuav tshwm sim muaj tej yam uas zoo no tawm los mus. Peb ua tib neeg nyob yog hais tias koj pheej nyiam los mus hais cov lus phem phem uas yog lo lus tuag thiab kom tus niam tuag kom tus txiv tuag ces tib lo lus no nkaus xwb. Nws yuav tsis tshwm sim tam sim rau koj, tab sis nws cov phem phem ntawd ces zoo ib yam dab tsi uas koj qhib lo lus phem phem lawm ces yog hais tias leej twg muaj tsov qis ces nws yuav los raug rau tus ntawd, rau yus tsev neeg no yom. Ces nws yuav tshwm sim rau koj ces txog thaum hais tias ho muaj ib tug me tub me nyuam li no, ib yam li tus dab laug no nws los mus li no ces nws ho los mus seev txog txoj kev uas txom nyem nyuaj siab nyuaj ntsws ces txog thaum ntawd tuaj mus ces nws thiaj li yuav los poob li no. Ces txog thaum koj seev mus li ntawd lawm ces txoj kev seev mus hais mus nyob rau cov neeg kev tuag no mas tsis zoo seev na. Cov kwv tij txhua leej txhua tus, cov nkauj cov muam, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, yog hais tias koj pheej seev no ces zoo ib yam dab tsi koj lub siab nws xib lawm, ces koj hais ntau toj ntau, ces yuav ua rau muaj tus uas nws yuav los coj koj mus ua yam zoo li ntawd no yom. Peb ua tib neeg nyob yog hais tias koj xav los sib hlub, koj xav kom koj lub neej ib puas tsav yam txhob muaj txoj kev nyuaj siab li no, yuav tsum hais lo lus zoo ua ntej. Ces ntawm tus dab laug uas nws ho los mus li no ces vim yog nws yav nram ntej nws twb ho muaj tshwm sim me ntsis ntawd los mus lawm. Yuav kom nws los mus nroo dab tsi nws tsis nroo tib si. Nws tus phooj ywg nrog nws nyob ntawd ces nws hais tias los tau ib ntus ntawd ces nws yeej nyiam nyiam mloog tej qeej uas yog qeej tuag ntawd puas los yog hais tias los mloog tej txiv xaiv uas zoo zoo tas mus li. Thiab nws seev hais tias nyuaj siab dhau lawm. Ces nws twb seev li ntawd los tau ntev lawm. Ces los txog rau hnub tim 7, hnub tim 8 sawv ntxov xav yom, thaum twb yog 1 moos lawm na, ces nws thiaj tau tshwm sim los mus li ntawd. Ces kuv twb muab tham ib daim ua ntej lawm, tab sis tshuav qhov uas nws tshwm sim muaj qhov no los mus no yom. Ces tshuav qhov no kuv tsis tau tham hais txog ntawm qhov uas nws twb seev los mus ntej thiab nws muab nws tej duab tej qeej txiv xaiv ntawd coj los txiav tso rau nws daim clip video uas nws nce tus ntaiv ntawd na yom. Ces nws twb muaj li no tshwm sim los tau ntev lawm hais yom. Ces ntshe yeej muaj tus hais tias nws seev seev ces yuav ua rau nws mus li no thiab. Ces peb ua neeg nyob, tseem koj hais tias koj kheeb kheem npaum li cas los yog hais tias muaj hnub koj mus zoo li no lawm ces yeej yuav mus li no. Li ntawd kuv ho tham txuas mus ntxiv hais los txog ntawm cov kwv cov tij uas yog cov phooj cov ywg lawv los hais tej lo lus uas tsis zoo nkauj pes tsawg nyob rau hauv Facebook los yog nyob rau online los yog hauv YouTube tib si thiab. Kuv muab mloog lawm kuv yeej paub hais tias nej hais lus nws yeej muaj qab muaj hau tib yam nkaus, kuv yeej tsis thuam nej. Twg twg hais los yeej yog twg twg lus tib yam nkaus, vim hais tias tus tag nws twb tag mus lawm, ces koj hais tom qab xwb ces twg twg hais li cas los yeej yog lus tag nrho. Tab sis kuv hais tias nej yeej hais muaj hej muaj phum kawg, kuv mloog kuv yeej, tej yam yog kuv yeej hais tias nej yeej hais yog lawm. Tab sis muaj qee los nej ho hais tau dhau zog lawm, tab sis kuv tsis thuam nej sawv daws na. Nej hais los hais kom peb muaj xab tib yav tom ntej, sawv daws muaj xab tib yav tom ntej xwb tsis ua li cas. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws, peb cov uas nyob ob cag ob ncig es tsis paub lub paus rau lub ntsis, ces nws thiaj los mus hais tau tej lo lus siab siab los yeej tsis ua li cas. Tab sis kuv ntseeg tau lawm hais tias cov phooj cov ywg uas nyob rau hauv Facebook los yog nyob rau hauv YouTube txhua leej txhua tus, nej hais yeej yog nej lus tag zog lawm, tab sis tshuav qhov tseeb tseeb nej tsis tau paub, es pom lawv tso live los yog pom lawv tso hauv YouTube los yog pom lawv tso hauv Face xwb ces nej cia li muab rub los mus tham raws li qhov uas lawv tso tawm ntawd xwb. Qhov tseeb tseeb tiag tiag nej tsis paub. Peb ua tib neeg nyob, ib pab ib pawg yeej muaj ib tug ntse, ib pab ib pawg yeej muaj ib tug noj tau hais tau. Npaum li hais tias lub roob do do xwb los nws yeej muaj ib tsob ntoo. Txawm hais tias ib koog hav zoov los yeej muaj ib tsob ntoo loj tshaj cov na yom. Ces kuv txhais tau lawm hais tias cov phooj cov ywg nej sawv daws nej hais lus yeej yog kawg kiag. Tab sis tshuav qhov tseeb tseeb tej zaum nej tsis tau paub xwb. Es nej tseem ho muab hais tau dhau li no los yeej tsis xav li cas yeej tsis ua li cas yom. Es xav hais tias tom ntej muaj li cas peb yuav tsum rov qab los tsim kho peb haiv Hmoob kom zoo zuj zus. Ua ntej thaum koj hais tias koj ho muaj lub laj lim tswv yim uas yuav los mus daws cov teeb meem es kom sawv daws paub qhov tseeb los koj yuav tsum yog tus los qhia hais tias nej yuav tsum ua li no li no thiaj li tshwm sim rau tam sim ntawd sawv daws los daws thiaj li yog. Yog tias twb dhau mus lawm es sawv daws muab hais coj los hais kom tsis zoo nkauj xwb ces zoo ib yam li uas muaj dab tsi koj muab coj los sib tawm tsam lawm xwb, nws yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Ces yog tias koj los tsis txawj hais lus kuv los tsis txawj teb thiab ces peb yuav muaj kev hais lus kev sib tawm tsam uas tsis zoo nkauj hlo li. Peb sawv daws yuav tsum los mus saib xyuas qhov tseeb tseeb tso, peb sawv daws yuav qhuas hais li cas peb mam hais thiab. Txhob muab cem cov niam cov txiv cov txheeb cov ze no yom. Yus yog tus nyob sab nraud xwb tej zaum lub paus rau lub ntsis yus paub tsis tseeb npaum li lawv. Qhov tseeb tseeb tej zaum lawv twb kuj tsis tham tawm, qhov tseeb tseeb tej zaum lawv kuj tsis muab hais tawm. Yog li ntawd peb cov uas yog nyob sab nraud me ntsis los yuav tsum tau ceev faj thiab, txhob ho muab hais tej lo lus tag tag thiab txhob muab hais phem phem thiab. Yog hais tias peb yuav sib qhia los rau txoj kev txawj kev ntse kev hais plaub hais ntug ces peb hais qhov kom yog hais tias tseem zoo li no los xij nrog nej tu siab lwm niaj lwm zaus los yog muaj dua los yog tsis hais haiv neeg nyob rau qhov twg leej twg ho muaj ib qho tshwm sim no los tsum tau saib xyuas qhov tseeb kom zoo mam li los mus sib tham los mus daws lub teeb meem kom tau kom zoo tshaj li tus uas yog tub zoo nraug raws li hnub no no yom. Ces kuv tau muab tham tso li no rau sawv daws. Yog tias leej twg ho tau pom tau hnov los thov zam lub txim rau cov phooj ywg nyob rau hauv Facebook los nyob YouTube thiab online txhua leej txhua tus tib si. Nej hais yeej yog nej lus, nej hais qhov yog yeej paub kawg, qhov tias tsis yog los nej yeej hais dhau zog me ntsis me ntsis tab sis tsis yog ib qho ua li cas rau peb sawv daws thiab. Nws yeej yog nej lus tab sis sawv daws yuav tsum khaws ua kev kawm khaws ua kev paub. Es yog nej sawv daws ho nej ho xav hais tias tsim kho cov niam cov txiv kom lawv muaj qhov ceev faj yav tom ntej los nej tsum hais lo lus zoo zoo tias peb Hmoob los yog hais tias nej txhua leej txhua tus tshais nyob rau qhov twg, yog hais tias muaj ib qho tshwm sim zoo li hnub no no los nej sawv daws ho pab qhia xwb, txhob los mus sib tawm tsam, nws tsis yog ib qho zoo nkauj yom. Ces kuv los mus ntsib nej no xwb, kuv mam rov qab ntsib nej dua nyob rau lwm daim clip tom ntej txuas mus ntxiv yom.